Feminism has become an unpopular word. Apparently, I am among the ranks of women whose expressions are seen as too strong, too aggressive, isolating, and anti-men, unattractive even. Why has the word become such an uncomfortable one? Parole d'Amazone, parole de guerrière, galope ma peuplane sur les chevaux de la colère. Parole de fer, parole de guerrière, mon empire tissé sur un canevas de tonnerre. Ah! Debout, fameux esclaves, et brisons nos entraves. Debout, debout, debout. En tant que sorcière conceptuelle, il y a certains mondes que je ne voudrais plus voir. Sorcière esclave. Je rêve d'incarner d'autres personnes. Je voudrais plus voir. Je rêve d'incarner d'autres personnages. En tant que sorcière en chair et os, il y a certains mondes que je ne voudrais plus voir. Je rêve d'incarner d'autres personnages. Et les dames vêtues de rouge pour ma douleur, et avec ma douleur infiltrée dans mon souffle, tapis comme fœtus de scorpion du côté le plus intérieur de ma nuque, les mers en rouge qui aspirent la seule chaleur que je me donne avec mon cœur, qui à peine s'il a jamais pu battre. Moi, qui ai toujours dû apprendre seul comment faire pour boire, manger et respirer. Moi, à qui personne n'a appris à pleurer, à qui personne n'apprendra, pas même les grandes dames collées à la doublure de mon souffle, leurs baves rougeâtres, leurs voiles flottants de sang. Mon sang, le mien seul, celui que je me suis procuré. Et maintenant, elles viennent boire en moi, après avoir tué le roi qui flotte sur le fleuve, bouge les yeux et sourit, mais il est mort. Et quand quelqu'un est mort, il est mort, même s'il sourit. Et les grandes, les tragiques dames en rouge ont tué celui qui descend le fleuve et moi. Je reste comme un otage en perpétuelle possession. Monologue de Sarah Good où elle exprime son ressenti face à la mort. La sienne est celle de son bébé, car au moment où elle se trouve en prison condamnée à mort pour sorcellerie, elle se trouve aussi enceinte. L'accusation est injuste, le bébé ne verra probablement pas le jour, tout le monde s'en fout, car Sarah, c'est une femme pauvre, seule, qui ne peut pas se payer un loyer. C'est le reflet de notre période actuelle, notamment de notre capacité de jugement qui est bien par-dessus notre capacité de ressentir de l'empathie. On s'est pas trompé de fichier là. Bon, je recommence. C'est le reflet de la période d'obscurantisme qui régnait en Massachusetts en 1690, où la liberté d'expression n'était pas un concept encore. Le scénario entre liberté spirituelle et confinement corporel, nature brute et matière,
On se retrouve dans la frontière entre le rêve, le jardin secret et la frappante réalité de la prison. Celle-ci est représentée par les 4 planches d'un cercueil, symbole prémonitoire de la mort. Évidemment, et là c'est la roulette russe de la justice, on sait en fonction de l'endroit où on est jugé et de celui qui vous juge, on sait qu'on peut manger très cher et que pour les mêmes faits, on prendrait 5 ans de moins ou 3 ans de moins ailleurs, quoi. Et ça change tout. Cher révérend Paris, de là où je suis, j'entends le juge Hopkins m'ordonner de quitter le lieu où je me sens libre, là où pour une fois je peux rêver. Je ne veux pas retourner chez vous, non, vous n'êtes pas un homme de bien. De mes barreaux, je rêve de voir la rosée des premières blancheurs de l'aube, d'entendre les oiseaux qui commencent à chanter grâce à l'arrivée du printemps. Je rêve que l'un d'entre eux chante plus haut et plus clair que les autres. Il me dit « Tituba, ne rentre pas chez Paris, Tituba, retourne dans les filets du diable. » Beaucoup d'entre vous pensent que c'est dehors qu'on trouve la liberté, mais vous vous trompez. C'est en prison que je me sens libre. Entre les murs de ma petite cellule, je n'ai pas à surveiller les regards d'un homme dur et hypocrite, un homme qui me traite en esclave. Ici, je peux être qui je veux, je peux être Tituba. Quelquefois, je ferme les yeux et je rêve du village de mon enfance. Je peux le voir à travers les yeux de Satan. Le mal m'a libéré de vous, monsieur Paris, cet homme que l'on croit bon. Quelquefois, je me prends à rêver qu'à la nuit tombée, le diable vient à moi et susurre à mon oreille de vous tuer. C'est alors que je commence à danser après avoir senti son souffle et réveille en moi mes plus sombres tentations. Il m'ordonne de venir vous trancher la gorge. J'ai résisté, je vous assure, je ne vous veux pas de mal. Il m'a promis mes rêves les plus fous, mon pays, ma liberté, mais j'ai résisté. Mais quelquefois, ces promesses résonnent encore en moi comme des échos. La nuit dernière, je l'ai vu à ma fenêtre. J'entends encore sa voix dans ma tête. Il me disait « Au cœur des ténèbres, sous le soleil de la torture, au nom des victimes, mets le feu à ta prison, déchire tes vêtements dans le feu, va dans la rue vêtu de ton sang. Rejette en toi toute la semence que tu as reçue. Reprends le monde auquel tu as donné naissance. Abat le bonheur de la soumission, de la patience. Vive la haine, le mépris, le soulèvement, la mort. Que tout le monde me juge comme sorcière par ma couleur de peau. Je tiens à vous dire que je ne cherche qu'à survivre, malgré ma dissemblance, qui me suivra jusqu'à la potence. Méfiez-vous, les gens mentent comme ils respirent, mais qui peut bien m'écouter? Tituba. Les assassins s'en sont allés, sans s'excuser. Je les accuse et je m'endors, coupé les mains. Dans le matin, le clown est mort. L'éclat de rire en pleine gorge a éclaté et s'est brisé. Quelle folie! Les mains s'envolent et font les folles dans la lumière. C'est plein d'oiseaux. Comment planer parmi les plumes? L'air est de plomb. Je vais tomber, de tombe en tombe,
Au cimetière, le clown est là, avec les mains qu'il me redonne et qu'il me prend, main dans la main. Qui étaient donc les assassins? Je l'ai demandé à mon psychologue, le géant au ventre de femme enceinte. Il ne m'a pas répondu car il ne suffisait pas de le réciter. Le poème, il me fallait le vivre dans un douloureux effort de déchiffrage. Et c'était là le début de l'aventure. Mais l'assassiné, j'ai vu tout de suite que c'était le clown. Moi, le clown. La petite fille aux mains coupées. J'ai regardé mes mains de femme et je me suis souvenue d'un poème ancien. Vous avez un nouveau message. Oui, papa, c'était parce qu'on a fini notre devoir, donc c'était pour te demander si on pouvait regarder la télé. J'ai pensé à goûter la vie. La vie véritable Elisabeth Proctor aimait danser, boire, faire la fête. Elle aimait la vie avant de devenir une épouse. Elle aimait la vie et la vie l'aimait. Et puis, pour une seule fois, je me dis comme ça. Et si je montrais à tout le monde qui est la véritable Elisabeth Proctor? Je pensais à m'ouvrir les veines, à me tirer une balle dans la tête, à m'empoisonner. Elisabeth Proctor n'a jamais voulu être mère. Elle se déteste en tant que mère. Elle déteste ses enfants qui lui rappellent les nuits où elle jouait à petit feu. Son mari voulait des enfants car c'était une volonté divine. Et si j'allais révéler à tout le monde le nom de John Proctor, les deux qui soient d'enfants. Enlevez ce costume de sainte, de frigide et de pieuse que la société me force à porter. Un soir, je me souviens, ma main était tendue au-dessus du chaudron et je lâchais dessus ma main. Des lois divines et femmes donnent naissance à des marmots que tu devras porter dans ton sein jusqu'à la fin. Elle en a pu se casser d'être enfermée dans ce corps, dans cette chair idéalisée et sacrée. En quoi son corps ne doit-il pas lui appartenir? J'allais sur la place publique montrer la réalité. Je leur montrer ce qu'il va faire et ce qu'il me fait subir. Je crois en Jésus-Christ, notre Seigneur, mais je ne suis en rien sa servante. Et ce souvenir n'existe pas. Il ne provient que de mon imagination. Devant la violence de cette scène, nous préférons vous montrer ce document consacré à la menthe religieuse. Chacun doit renoncer à une part de lui-même dans les jeux de l'amour. Et pour les compagnons des menthes religieuses, cette part d'eux-mêmes s'avère parfois être leur tête. Elle est séduisante. Irrésistible même. Le mâle l'approche avec précaution. Il a une chance sur 4 d'y laisser la vie. Il est écartelé entre son besoin de se reproduire et son envie de vivre. Mais pourquoi mangerait-elle son partenaire? Bonne affaire pour elle. Les femelles qui mangent leur partenaire pondent davantage d'œufs. Et il n'est pas perdant non plus, en fait. Il renonce donc à la vie pour ses petits. L'oubli n'existe pas. Des insomnies de phosphore lèchent de leur langue revêche et baveuse mes yeux et ma peau. Quelle étreinte, quelle violence, quelle volupté et quelle superbe. Car Dieu n'a pas en son pouvoir d'annuler,
seulement d'accélérer par de parfaits désastres le passé. Voilà pourquoi c'est à toi que j'aurais voulu adresser ma prière, à l'homme avec qui j'ai fait l'amour à son anniversaire en octobre. Rends-moi ce menu service, ce caprice, cette bagatelle, donne-moi ce petit signe de suggestion. Il n'y a pas d'anesthésie, pas de sommeil et donc pas de pardon. Je porte en moi mon passé, je vois devant moi mes cendres. Le sommeil n'existe pas. Seule cette limpidité cassante. On est face à face, moi et le néant. Seule cette tendresse de garçon bouché, mon sang qui tombe amoureux, giclant à travers la peau comme le champagne. Quel cerf, de quel dieu va m'attraper à l'aube par les cheveux? Il n'est pas en ton pouvoir, Seigneur, d'annuler même pour une nuit le passé. Tu ne peux offrir ni repos, ni oubli. Les chiots de l'angoisse croissent en moi la nuit. Ils se multiplient, ils se gavent, ils enflent pour atteindre leur pleine maturité. Tu ne peux offrir ni repos, ni oubli. Avec les langues râpeuses de phosphore, ils me lèchent les yeux et la peau. Quelle meute affamée, quelle chasse s'annonce, quel festin copieux. La lune se protège des malheurs avec son propre bouclier d'argent. Mon enfant, j'aimerais que tu la regardes et que seul d'elle tu prennes exemple de comment on affronte le monde des mortels. Regarde-la, mon enfant. Regarde-la. Elle te regarde. Elle te tendra la main et tu iras la main dans la main avec elle. Et elle te montrera le chemin. Et elle t'amènera loin, loin de moi, loin de tous ces dangers, loin de ces crétins habillés de soie. Ce soir, j'ai rêvé que j'étais une princesse, ou une reine, ou une duchesse, je ne me rappelle plus. Mais je me rappelle que c'était beau. Et c'était beau parce que, même si c'était faux, les gens me regardaient pour qui j'étais dans mon cœur, et pas pour mes apparences. Mais le geôlier est venu très tôt ce matin pour m'annoncer d'un ton victorieux que demain, après le coucher du soleil, je serai pendue. À quoi bon? À quoi bon, je me demande? À quoi bon ma fin? À quoi bon me l'annoncer? Vous ne voyez pas que je ne suis plus vivante? Vous ne voyez pas que mon âme a fui? Que parce que je refusais vos accusations suprêmes, la loi me confina dans cette cellule qui ne m'annonce aucun avenir? Que parce que je vous dérangeais, vous avez décidé de m'enfermer et de tout m'enlever? Ma réputation, mes enfants,
ma dignité. Mon mari, lui qui me jura l'éternité dans ses bras, il déclara face à la cour que je suis l'ennemi de la bonté. Juste quand je lui annonçai que dans mon ventre germait sa sémence, il refusa ainsi la naissance du bébé. Et moi, est-ce que j'avais le choix, moi? Est-ce que j'avais le choix de refuser quoi que ce soit, moi? J'ai dû porter cette créature non désirée 9 mois dans mon ventre, 6 mois dans cette cage. Et elle a dû porter tous mes malheurs, toutes mes peurs, toute ma souffrance. Elle connaît de plus près l'enfer de ce qu'elle connaîtra le monde. Et personne n'empêchera cet horrible destin. Les hommes qui dictent la loi et ceux qui croient au péché, ils disent aimer la vie. Ils disent la protéger avant tout. Mais ils nous obligent à reproduire des enfants sur terre pour les déterrer ensuite. Sarah, soyez gaie. Soyez optimiste. Certes, cela peut-être ne vous fera pas moins complice du diable, mais au moins vous trouverez dans la politesse de vos actions le pardon de Dieu. Et le pardon de Dieu vous élèvera jusqu'aux cieux, jusqu'au paradis, là où l'herbe sera sûrement plus fraîche, plus tendre, plus verte, là où aucun humain ferait de la vie du voisin un commerce impur. Richesse et pauvreté abolies, contrat, héritage, homme d'affaires, domesticité tous abolis, prêtres abolis, hommes de loi abolis, mais allez vous faire foutre avec votre pardon! Moi, je ne vous pardonne pas! Cafard, crapaud, chauve-souris, sorcier, c'est ça que vous êtes! Moi, je ne suis pas plus sorcière de ce que vous êtes sorcière. Et vous êtes en tort. Dieu est certainement mort et c'est vous qui l'avez tué. Et si vous prenez ma vie aussi, c'est mon sang que vous allez boire. Je ne serai certainement pas la dernière à subir le supplice d'un empire qui n'ose pas se regarder en face. Je ressens de la pitié pour vous. Pas de l'espérance, mais de l'angoisse. Une prairie où les morts se moquent de ceux qui se croient immortels. La lumière d'hier et d'aujourd'hui, transperçant les vitres, illuminant les cendres de la cathédrale. Les fleurs mortes, abandonnées près du Christ. Et là, mon enfant, là, toi, aveuglement, tu suivras sa lumière. Tu retrouveras le chemin. Seule la lune te montrera les secrets que cette vie essaiera de te cacher. Seule la vie t'amènera loin, loin de moi, loin des dangers. Un moment de stase dans l'obscurité. Puis, l'irréel écoulement bleu des rochers, des horizons. Lionne de Dieu, nous ne faisons plus qu'un. Pivot de talons, de genoux. Le sillon s'ouvre et va, frère de l'arc brun de cette nuque que je ne peux saisir. Yeux nègres. Les murs jettent leur obscur hameçon, gorgés de doux sang noir. Leur ombre, c'est autre chose qui m'entraîne feindre l'air. Cuisses, chevelure, jaillit de mes talons. Lumineuse Godiva, je me dépouille.
main morte, mortelle austérité. Je deviens l'écume des blés, un miroitement des vagues. Le cri de l'enfant se fond dans le mur, et je suis la flèche, la rosée suicidaire accordée, comme un seul qui se lance et fonce sur cet œil rouge, le chaudron de l'aurore. Vole petit oiseau, profite bien de l'été. Moi suivant tes ailes, je suis ma liberté. Vole, vole petit oiseau, vole, vole petit oiseau. Vole petit oiseau, profite bien de l'été. Moi suivant tes ailes, je suis ma liberté.